Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Туэ элькунын 100 пала мерлыко объектъёс ӝутэмын луозы. Со сярысь ивортӥз лэсьтӥськонъя, архитектурая но улон-вылон политикая министр Сергей Шикалов. Ӵошатоно ке, кылем арын кык поллы ӧжытгес вылэм. Нылпи садъёсы ветлӥсь покчиос понна та арын 3000 инты кылдытэмын луоз. Озьы 20-лэсь трос выль садикъёс но школа садъёс ӧсъёссэс усьтозы. Со сяна, куинь школа пуктӥське, 14-ез быдэсак выльдӥське. Спорт объектъёсъя ке, туэ Вавож черкогуртын одӥг липет улын каток но бассейн усьтӥськозы. Али ужкагазъёс дасясько Балезиноын сыӵе ик спортъя огъет кылдытон сярысь. Матыктӥсь гужем шудонъёслы Уваын туала куронъёсъя выльдэм стадион усьтӥськоз. Вир сётэм понна коньдон. Таӵе ӵектонэн тазалыкез утёнъя министерство Россия президентлы вазиськиз. Коньдон тырымысь дугдэмзы бере доноръёслэн лыдзы трослы кулэсмиз. Эмъяськонниосын вир чутрак тырмемысь дугдӥз. Табере доноръёс вирзэс сётэм понна асьсэос быръёзы коньдонэн яке сиёнэн компенсаци басьтыны. Тодады вайто, доноръёслы вирзэс сётон понна коньдон арлэн кутсконаз тыремысь дугдӥзы вал. Мугез одӥг: тросэз адямиос ӵапак уксё понна вирзэс сёто. Соин сэрен вир пыр вӧлмись висёнъёссэс вато. Табере одӥг адями 40 донаци вир но 60 донаци плазма гинэ сётыны быгатоз. Вавож ёросын азьланьтӥсько улосчизылы Кузебай Гердлы вордскемез дырысен 115 ар тырмонэн герӟаськем ужрадъёс. Таяз радэ Гурезь-Подга школае люкаськизы искусствоосъя школаосын дышетскисьёс «Выжыкыл» нимо фестивале. Со Дэбес, Дэри, Юкаменск, Можга, Пичи Пурга, Алнаш ёросъёсысь пичи усточиос. Фольклор но крезьгуръёс чузъяськизы Гурезь-Пудга гурт вадьсын. Светлана Добрякова кылзӥз соосты. Чузъяське солдатэ келян гур. Пиналъёс но арлыдоос ӵош кырӟало. Таӵезэ котькытысь адӟыны но, кылыны но уз лу. Нош Вавож ёросысь Гурезь-Пудга гуртын туннэ ке но тодо со кырӟанэз. Табере туж кема со чузъяськоз на гуртын, пиналъёс но дышетӥллям бере сое. Пиналъёс уг тодо армие келян гуръёсты. А ми вашкалаоссэ ваньзэ ик возьматӥм, бичам ми асьме пӧлысь. Тань татын именно кыӵе кырӟанъёсын келяло вал, о ведь. Парчи гуртын, Ӟозлуд гуртын, тань та котырын. И сыӵе мероприятие умой луиз дак, пиналъёс весь тодазы ваёзы табере. Шумпотыны луэ, что пинал калык туннэ учке и адӟе пересь сямъёсты возьматэммес, и мон малпасько, азьланяз соос продолжить карозы ужмес. Удмурт дэремен дӥсяськем нылъёс но пиос укатана мусо, чебер адӟисько. Чик кер поттэк соос дӥсяллям дӥськутсэс ас вылазы. Тунсыкъяськись ымныръёсын кылзо песянайёслэсь кырӟам-верамзэс. Тыршыса возьмато асьсэлэсь но быгатонлыкъёссэс. Алнашысь «Веретёнцы» ансамбльысь пиналъёс калык эктон-кырӟанъёсын тунсыкъясько. Туннэ возьматонзы но чылкак удмурт луоз. Ми эктомы, шудыса эктомы, кырӟалом сяська сярысь. Ваче пумит ветлыса шудом. «Выжыкыл» фестиваль юри покчиослы малпамын. Туэ со куинетӥзэ радъяське. Нырысь Вавож черкогуртын ортчылӥз ке, туэ Кузебай Гердлэн вордӥськем дырысеныз 115 ар тырмонэ солэн вордскем палъёсаз ӧтчаськыны малпазы. Пиналъёс быгатонлыксэс возьмато крезьёсын шудыны, пӧртэм крезьгур инструментъёсын шудыны, кырӟаны быгатэмзэс, фольклор коллективъёс пыриськыны быгато та мероприятие, соос асьсэзэс быгато возьматыны. Соин ик ми таӵе мероприятиен данъяськиськомы. Данъясько ёросын крезьчиосынызы. Тросаз школаосын та инструментэн шудыны дышето ини, нош туннэ огазе люкаськизы Можга, Пичи Пурга, Дэбес но Вавож ёросъёсысь крезьчиос. Ог-огенызы тодматско, ог-огзылэсь адӟо, дышетско, ог-огзылы быгатонлыкъёссэс возьмато. Кызьы шур пичи гинэ ошмесысен кутскыса бадӟым но бадӟым луэ, кызьы Каммы асьмелэн Волгае усемын туж бадӟым шур луэ, озьы ик та фестиваль но пичиысен гинэ тань та докъя музъем вылысен кутскыса, туж бадӟым шурлы мед пӧрмоз. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Брангуртын песянайлы сӥзем нырысетӥез фестиваль ортчоз. Тодады вайтӥськом, кылем арын Брангурт песянайёслэн «Евровидение» ӵошатсконэ пыриськемзы бӧрсьы элькунлэн азьмуртэз Александр Волков песянайлэсь нуналзэ пусъён сярысь кат юнматӥз. Сое 26-тӥ куартолэзе пусйыны чакламын. Но со нуналэ Брангурт песянайёс гастрольёсы кошко. Соин ик песянайёслэсь нуналзэс туннэ пусъёзы. Фестиваль 11 часын кутскоз. Ёросъёсысь коллективъёсты, ветеранъёсты, гурт удысын ужасьёсты но трос нылпиё анай-атайёсты Брангурт песянайёс пумиталозы. Куноос Брангуртысь музейёсын тодматскозы, кырӟан-эктонын асьсэлэсь быгатонлыкъёссэс возьматозы. Со сяна, вань люкаськемъёсты быдэс дуннелы тодмо сиёнэн Брангурт песянайёслэн перепечъёсынызы куноятозы. Шаркан черкогуртысь шаертодонъя музейын ужзэ мытӥз киужъёслы сӥзем адӟытон. Отчы люказы ёросысь вань школаосысь пиналъёсын быдэстэм ужъёсты. Пу, сюй, ю-тысь, пӧртэм инкуазь материалэз уже кутӥзы кибашлыос. Зюзино школаысь пиналъёс возьматӥзы куролэсь лэсьтэм композицизэс но пужыятыса лэсьтэм суредъёссэс. Адӟытонысь соос вормонъёсын бертӥзы. Кибашлыосын пумиськылӥз Светлана Кибардина. Никита Иванов витетӥ классын дышетске, нош куроен ужаны школалэсь азьло кутскиз, сузэр-апайёсыз дышетӥзы. Туннэ соос вынынызы данъяськыны быгато ни. Алигес ортчем адӟытонын Никиталэн ужез, удмурт корка композициез, нырысетӥ инты басьтӥз. Мон лэсьтӥ корказэ. Корказэ ачид лэсьтӥд быдэсак? О-о. Ой, секыт. Машиназэ. Никитаез но мукет пиналъёсты куролэсь киужъёс лэсьтыны дышетэ Ираида Иванова. Та уж борды со куать ар талэсь азьло басьтӥськиз, бускель Сурон гуртын школазэс пытсамзы бере. Отын Ираида Геннадьевна удмурт кылъя но литературая урокъёс нуэ вал. Али Зюзиноын ужа библиотекарь луыса, нялтас нуэ куроен киужъёсъя кружок. Сюлмаськеменым, чиданлыкеным, и тани таӵе бадӟым ужъёс борды но басьтӥськиськом ни. Тани куать ар мон ужасько ини нылпиосын, бадӟымесь вормонъёсмы милям республикаын но, районын но котьку вормонъёс басьтӥськомы. Тани та кыз элькунамы альтернативной ёлкалы ялэм вожвылъяськонын нырысетӥ интые потӥз. Таӵе ужъёс быдэстыны бадӟым чидан кулэ. Озьы ик шуыны луоз куролэсь лэсьтэм костюмъёс шоры учкыса но. Киужъёс пыр Ираида Иванова пиналъёсты но дышетэ чиданлы, эшшо но чеберез валаны. Сыӵе ик ужпум азяз пуктэ та школаысь ик мукетыз дышетӥсь Елена Агафонова. Со нуэ технология тодметэз. Гофре картонъёсын лэсьтэм вазаос, мунёос, кызьы шуо, базарын вузан арбериос выллем. Та технологи тодмо ке но, киужъёссы ваньзы асьсэ малпамын. Та киужъёсты асьмеос малпаськомы. Тӥни та мунёос вукше ӧвӧл на. Совсем ӧвӧл на нокытын но. Ӧвӧл, мынам мунё но. И вазаос но вообще нокытын но. Это всё наши авторские. Ваньмыз авторской ужъёсмы, значит. Гофре картонэн ужам сяна, Елена Евгеньевналэн нылпиосыз пужъятӥсько но, ыжгонлэсь но суредъёс лэсьто, вурисько, буёлэн суредасько. Ужъёссылы рамкаос но аспӧртэмлыко лэсьто. Курегпуз тырон кассетаосты коттыса, вужмем рама борды лякыло но буяло. Шарканын ортчем адӟытонысь Елена Евгеньевналэн но дышетскисез пужъятыса лэсьтэм суредэз понна нырысетӥ интыен бертӥз. Светлана Кибардина, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тани ӵукна понна ваньмыз. Та но мукет иворъёсын тодматскыны быгатоды «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн сайтаз пырыса. Нуналды мед удалтоз.